Renmu Soninko, Soninkan xanmu kano xa kunbenu go seren kana xa go hayini xibarun pay keni Soninkan xanne ŋa, o gari bangani xa danga, i ga gilla xa dangani xa telen ka be gani Télé Mourabitoun na xibaru lo raqe. I be toxon ŋa ni Hassan Wul Mohammed, a ga da wale ŋutu Arafat mairie ŋa, a taxu i gollu ŋa, a di joppa a daru araba ke tori debe ke Nouakchott, a di xandu ŋa ra kata nenti Arafat ko ŋa i na ngiri nan cigi, a kunda ke ga kateno tele kane ya xebe. Ku benu ga ni i walata soro ŋa i bugu nan butudun cigi jamane ke yumanke ŋa gol ɲankalla xe ŋa i da mundu nanti a na here haya ga debe ke kappa région o jin xibare ke i ga katunu mini jisenne kita, a moxo be ga an potonta. Haqqati be kuna Forum International ga dabari noxu be ga ni Dakar, i da bangandi nanti xarallanŋu ɲi a gari sigi do i ga ke be xilli, i ga xilli cybersécurité ŋa. Xa bisimilla, mari muso ni ko xibarun pakeni, o ni fatan panci xa danga, i gilli xa danga ni xa telen ka be ga ni Télé Mourabitoun na xibarun po hana ga ni ke be, i be toxon ŋa ni Hassan Wul Mohammed, a be ga da wale ŋutu Arafat meraxu ŋa, Nouakchott bambuxun banŋe ke, a di gollun joppa tori debe ke Nouakchott, a ke Wul Mohammed kuna haqqati be a ga da digame ŋutu, a taxe noxondi kuna a da a bangandi, nanti habare maxu ŋa a do i ga ke be xilli concurrence ŋa, parti partin xibare ŋa nanti ke ŋa a ɲeme ke ta di xanu ŋa ra kata Arafatun ko ŋa nanti i na here hay i na ngiri nan cigi ni kitun kini me ya i na golle ŋa i na joppa dome, ti Arafat muxata a ke a daga ye kane ŋa a da munna haŋa mundunde ŋa. A ken Wul Mohammed kuna yilla xotondini nanti Arafat ni partinu ku benu hilli, i ga ɲa futunu me ya, i su ya a kahoni ya, i ŋandi yan xawadi kuna ma jamane ke hanka ŋa ga kata Arafat taxano ŋa i haqqe ŋa ni kebe, i na toxo ti ga ni jamanen carere mun ŋa tanna ma ga kato a kinni ya moxo be ga n potonta. O na bangandi xa danga haysa o ga Arafat Amérique a xibare ɲa di, a ken be ga di gollu ŋa ga di wutu daru kiye ke a ga ni Hassan Wul Mohammed, a di xanu ŋa ra kata Mauritanie i tore ŋa nanti a na here hay, a na killun ŋuɲi conseil municipal nu ku benu gari medunu ŋa i kane, a na manan kumbe do sembe xa a kini ya do hanka ŋa i ga katonu i sigira ŋa i ga dabarini a moxo be ga n potonta a yilla bangandini nanti a ho sire ti jamane ke ya ga roni i ga ke be xilli décentralisation a niveau o hillande ke noxo ŋa na toxo ti tan jamanen conseil nu ŋa i wa hinna, i ma manan kumme kita ke be xa ga ni hanka ŋa a kontonte ŋi ya i ga katonu i gollun dabarini a killi sirun kamma. Ken xibare bane noxondi, ho be ga tengana Arafat muxata a ke kuna Amérique kurumba ke a taxe ŋa o na bangandi xa danga Arafat a ke muxata a kuna a taxano ŋa i su, i su nta bana a ŋarti moxonu bane su du i simma ho be ga tengana ke mairie kurumba be a ga da wale ŋutu kuna a ga ni i Tawasul a do parti baranto ŋa i coalition ŋa, i candidat ŋa, xa i su da me mugu tanna nanti ke muxata be ga ni Arafat a fagaye ŋa a do i ga ke be xilli social ke, ken ga ni ku benu ga birene no ŋa i munna haŋa, ku ɲa ni hinun cu u kanan ke ŋa ke be ga ni mairie kurumba ke a ga n ciri xotono diya a ga golɲa ŋa i kamma, kunda ke ga kateno telle kane ya xe be, moxo be ga n potonta. I be toxon ga ni Mohamed Lemine Wuld Sidi Mawlud, député ga ni a ga kahini ke parlement a kurumba noxo ŋa a di sewoyen balaxu ŋa a da tuyindi ho be ga tengana a walata debe be ga Hodal Sharqi a mara ŋa a kumaye ŋa mini ji sennu ŋa a ku benu ga gilli jin projet ke be e ga ni jin réseau ŋa a da mundu kuna nanti hanka ŋa na here hayi a na walata, a na a kahu ken réseau ji be a ga ji sennon kinni ken danxaŋe. A ken Wuld Sidi kuna, a ken Wuld Sidi Mawlud a da bangandi digamu noxondi Télé Mourabitoun danŋa, haqqati be kuna a ga kahi buttudun ci ke be walata sarere mun ga da dabari tori debe ke Nouakchott, nanti tana di ke la samaya ho be ga sigi walata kuna, i ga da kuma ke be ga ni mini jiyu sennu ŋa ken kuna jumaye xore yani, a xo a ga da ko i digamundi ya xe be. Ken xibare buwane noxondi kuna, ho be ga tengana walata debe ke a jin xibare ke kuna, a debe ke sarere mun ŋa i bugu na buttudun ci ke dabari tori debe ke Nouakchott, a jamane ke yumanke ŋa a gol ɲanka ŋa a raqe ŋa i da mundu hanka maxa nanti a na here haytanna ke debe a ga kappa ke réseau ji be ga a no ŋa i ga katono midi ji sennu kita moxo be ga an potonta bari ke debe a yan ciririni i ga ke be xilli les villes anciennes ku benu ga ni debe xasu ŋa tanna i festival be ga ri ni dabari, a sina segunde ŋa i ya na a bismillah na i da mundu kuna nanti hanka ŋa na ke debe soro ŋa na here hay a ni faba, a da kumpay jogorini i karni jin konto ŋa ken ga da a sababu. Honnan xawo bogu tori debe ke Nouakchott, xa ga butu duncigi jamane ke yumanke ŋa a golɲanka ŋa a raqe ŋa, nanti da mundu a maxa tana i be ga ni Bekay wulli Jiyid, i mareme ga ni tana raganten ga ni Nouadhibou kason kandi, a na here hay a ga horaxu ŋa ga kinna yaxe be jowoye maxa, ke kasorante be ga ni kona wulli Jiyid a soronda bangondi tan nanti a ke ragande kuna a dabari muku ɲani ya kamanta do kille batte ken kuna i da mundu jamane ke yumanke maxa Mohamed Ould Abdel Aziz a na here haya ga rono xibare ke di yaxe be, i ke remme kuna ga katono bakka kasondi jowoye maxa a yaxe be. Mauritanie jamane ŋa kuna a do Tunisie jamane ncu i da tuwindi nanti a wi su ŋaniye ŋa i sago ŋa ni jamanu ku hilli tanna i naxa ngol ɲalle maxu ŋa ga tallancen bene, gelli faggaye ŋa a kara ŋa yaxe be, moxo be ga n potonta ken ni haqqati bi kuna i taxe xore be i ga xilli lo Haut Comité mixte a batu tammu ŋa a da sigunde ŋa a gollu ŋa i ga ɲi texene ken noxondi kuna, jamanu ku hilli kato 20 accord me signene, me naxa domaine gabe noxondi i da tuwindi xadi nanti ma i ga da hanka, i hankallo me dini sembe, i sembon bagandi ga katono ku accord nu i gi baka yaxe be, moxo be ga n potonta ku accord nu benu tan Mauritanie a do Tunisie ga di signé me naxa tourisme ga kebe xidi xara xaraye ŋa soxe ŋa, a yonki saha yorinda ke xibare ke ŋa ni environnement ke, assainissement a do énergie, administration ŋa a do justice, o na ti kite ŋa affaires sociales nu ŋa kun xawa kahiniya, domaine gabe xawa ken noxondi jamanu ku yili kuna i da bangandi nanti i gol ɲalle maxu be i ga da, ke gol ɲalle maxu be i ga da ro me a naxa kundu, ma ga ɲa fartanŋe i ga katono faggaye ke a do politique ngol ɲalle maxu ŋa i ga katono a sembendini yaxe be ke ŋa rini i killu siri ŋuɲi jamanu ku hilli i dagaye kane ŋa a kane. A bange Sénégal jamane ŋa kuna a tori debe ŋa Dakar nanti i da xaralla xore ke ŋa ni école ŋa i da ŋuɲi a ga sikki do kebe ga ni cybersécurité ŋa a kara ŋa, France ministre be ga sikki de jamanu ncalla don xibare ŋa ya ga ni Jean-Yves Le Drian a da bangandi nanti Sénégal jamane ŋa a yani tangande ŋa a tonde ŋa lenki kota ŋa Afrique ndunde ke noxondi France xa be ga ni, a da ro du xanne ŋa tanna nanti mi ga da ke xaralla i ga da dema a ga katono o tallanciki moxo be ga n potonta bari a sigi yimme ŋa ni tanganden cembende ɲa Afrique a noxondi, ke xaralla kuna a siginde ŋa, a da tuwindi, i da tuwindi haqqati be tan Forum International ga dabari Dakar ho be ga tengana a tanganden kara ŋa Afrique ndunde ke noxondi. Maroc jamanen tunka ɲugo ŋa ya ga ni Mohamed VI, a di xannu ŋa ra katta nanti killu jo ŋa, killu jo i nan cigi i do Algérie i naxa i ga katono si halle maxunu yaxe be, na me mukin balaxu ke a do kebe ga ni basi ŋa i na bugu me naxa ke Mohamed VI a da bangandi discours noxondi haqqati be kuna, jamane ke ga ɲi i ga kebe xilli la marche verte, a tan naxate ŋa a da sinon cikki ga ɲi i ɲaxan dabarini Maroc jamanen tori debe ŋa Rabat a da bangandi tanna nanti ke golɲalle maxu kuna i na tere killu sigindi Rabat a do Algérie naxa i ga katono si halle maxunu jamanu ku hilli Algérie a do Maroc i ga katono menjalle maxu ke taxalle maxu ke a do golɲalle maxu ke i ga yille na sagana me naxa yaxe be, i na yille xadi na basi bogu me naxa, moxo be ga n potonta. Hayindano maremu o da ku xibara kitana litu inda xaya xa sado bi caxawara o na yille xa simmandini do xibaru lo raqe. I be ga toxo ŋa ni Hassan Wul Mohamed, a be ga ra wali ŋutu Arafat mairie ŋa a di gollu ŋa a di joppa daru kiye ke ken kuna a da i xannu ŋa ra katta nanti na here hayi ga katono kunda ke sigindini moxo be ga n potonta. Debe be ga ni Walata a taxanu ŋa kuna i bugu nan butudun cigi jamane ke yumanke ŋa a gol ɲan kallaqe ŋa i da munda maxa nanti a na jisendu sagandi debe ke taxanu nda moxo be ga n potonta. A bangi Sénégal jamanen tori debe ŋa Dakar nanti da xaralla xoren ŋuɲi a ga sikki do cybersécurité n kara kinni haqqati be, Forum International ga dabari Afrique tangande ŋa a noxondi. Hayindano maremu a do terinkano maremu linki kuna o da xa xempene yere ya o da xa wa haqqati tana kamantun ka ke dungayen kamma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.